Республикӑра пурӑнакансем Мускавпа Мари Эл театрӗсен постановкисене, тӗнче балечӗн ӑстисен ташшине курса пахалама пултараҫҫӗ. Оперӑпа балет театрӗнче йӑлана кӗнӗ 20-мӗш фестиваль пуҫланчӗ. Уяв «Спящая красавица» балетӑн ҫӗнӗ курӑнӑвӗпе уҫӑлчӗ. Фестивале пӗтӗм хула пуҫтарӑннӑ тейӗн. Искусствӑн ку тӗсне кӑмӑллакансем юратнӑ артистсене курас тесех килнӗ. Вӗсем вара юратнӑ кураканӗсем валли хӑйсен сӑн ӳкерчӗкӗсенчен курав йӗркелени нумайӑшӗшӗн кӗтменлӗх пулчӗ. Хуть те хӑҫан та, хуть те мӗнле театра илес пулсассӑн та, оперӑпа балет театрӗ вӑл, драма театрӗ вӑл, мӗнле те пулса фестивале хутшӑнсассӑн, калӑпӑр, кунта кӑна мар, Мускавра иртет-и вӑл, Питӗр хулинче-и е ют ҫӗршывра пулса иртет-и вӑл, вӑл пуриншӗн те пултарулӑх ҫыннисемшӗн вӑл ҫав тери пысӑк вӑл вӗрентӳ урокӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ. Вӑл, паллах, ҫӗклет, артиста ҫӗклет тата ҫӳллӗрех шая, татах та лайӑхрах ташлама, юрлама, ӑсталӑха туптама вӑл, паллах, вӗрентсе пырать вӑл. Залра аншлаг, пушӑ вырӑнсем ҫук. Театрӑн балет труппин ертӳҫи Данил Салимбаев тӗнчери конкурссен дипломанчӗ. Куракана ҫине-ҫинех паха спектакльсемпе савӑнтарать. Декорацисемпе костюмсем, хореографи пӗрремӗш ҫеккунтсенченех куҫа йӑмӑхтараҫҫӗ. Ҫак спектакле курма ӗлкӗрейменнисем ӑна паян та пахалама пултараҫҫӗ. Ыран вара кӳршӗсем, Мари Эл артисчӗсем «Мастер и Маргарита» постановка илсе килӗҫ. Ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Мускав ӑстисем «Соловей и розы» спектакль кӑтартӗҫ. Гала-концерт акан виҫҫӗмӗшӗнче пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков.